októr mazé amattú wafes giyé goi manúic 1 bosór no táke, yián 6 macor bútore góthona ói giyé goi. Te ibá risarc goríyore 78 yián foijjonto ainné. 78 mazé ziyán Naggá sasa hoó, baade híyan de asé de ibá ainné. Ar eggúa saiggo jilde híyano ainné. Te incállah dua goró, hone emikkattú ne emikkattú endilla eggúa neta di beçaibo Allah. Ruáingattú de asé de, zendilla Abu Ammarore sinar mazé zaga diyé Ruáingaye, héndilla de asé de zimmadar uggúa Allar torfóttu atikka acanor mazé endilla aní diba de, aní dibo de Allaye, incállah 1000 sinar mazé de asé de góli faribó de héndilla eggúa neta Allah aní dibo. Hétolla aññí de asé de, ze neta ókkole añáráre fottahár goijjé, inor ettefakor hotá hoónnan añára de asé de ekkán búka búka thaim de asé de añára estemal gorír. Ze alem óile ók goi, ze neta ókkole añáráre fottahár gorí felaiyé, Mog Bormar loi miliyóre añáráre de asé de bout bosór de asé de zulum wagera goijjé, hítara nizoré nize de asé de yíanoré báfiyóre, towa goríyóre, firiya foredde zagar mazé hítara aró uzon da. Hítara de asé de honó uggúa manúic uillé, híbare de asé de dóngco goittó sa. Zendilla Hasir Azare dóngco goijjé, zendilla de asé de, añárar de asé de, ki buli hoó, Arusuiya Halil óiye de, Jafar, namman foórai giyé. Baade Bizafor sáb, Bizafor sábottú zendilla halil ói felaiyé, Bizafor sábottú halil ói baade, ehón Abu Ammarottú halil ói fela saádde. Abu Ammare zettór mazé ham yíanor zimmadari adai goittó giyé, Abu Ammarottú elómdar iíne de asé de zendilla age halil ói aiccé, héndilla Abu Ammarottú halil ói fela saár. Te añára de asé de híinor acá no goijjúm báiyain, hétolla aññí hár eggúa, hár ekkán hotár mazé honíkka loi aró buhután goittó no sai, gibot goittó no sai, honíkkar izzotor luksan goittó no sai, montor sóf alosona to gorá foribó. Kiyólla añára Ruáingare zettór mazé elómdare fottahár goijjé, añára am maincóttu hár ettór mazé dua gorá foredde, endilla eggúa añára jeneral cíkkattú, añára dini cíkka, jeneral cíkka, héndilla de asé de háram halal sine de héndilla eggúa manúic añárar bútore Allaye zimmadar banai dibálla buli añárattú dua gorá foribó. Allaye aníbálla naki thaim hañsai hozani. Yían Allah malum, montor fuawar hotábatté liyare, fuawar bútore bútore óito fare, Ruáingar duk cúk buzíbálla buli, héndilla duniyailla bútore bútore kessú ham gorédde óit fare. Yían híbiye zane, montor hotábatté liyare de asé de íbar risarc motab, añáttu héndilla ekkán gorí acá mikká lage. Toi zettór mazé fuaiba aijja hoiyé, hailla hoiyé, enen goitte goitte, hono eddin ne eddin sin gorí Allaye háyat taiti gorí dibo. Óito fare íbar kessú zogazog ói faijjum, baade íbar hala bassa buzí faijjum. Yían Allaye zogazog gorí dibolla buli rasta toiyar gorí dók. E fuawalla dua goró, fuawar lombor tombor táile de asé de, onora de asé de fuawalla loi zogazog óiballa kucíc goró. Kiyólla, kessú maincóttu zodi ze hímmotor homi táke de óile, manúic íbare pablik báiyaindóttu hímmot diya foré. Héndilla añár zibonor mazé bicí itihas ókkol óiye. Añár bái uggúa háliga de asé de añár sasar fut bái, sairgúa dhigiri loiyé. Hímmot nai de hétolla buli, koumor bazarot uddá no aiyé. Yá baade añár nanar farar mazé uggúa manúic, fua, bicí de asé de, elómor mazé de asé de, bicí muk patal accíl, zeheni manúic accíl, giyani manúic accíl, fua íba de asé de, honóttor mazé fel no za. Ator Rahman buli hoó, Moloi Nesar sábor fua, Ator Rahman buli hoó. Zendilla baggúnottu de asé de, hóraf neta uiththé Ruáingalla, héndilla de asé de uggúa gom neta yó uçí faitto saitó buli. Ibá de asé de Rengun zaiyóre dhigiri loiyé, yá baade baár kúle zaiyóre fonná foribálla cesta no goré, kiyólla yían honó no zani, montor baár kúle zaiyóre fonná foribálla yían de asé de hoddúr cóitto adde misá honó hoi no fari. Ende ekkán hóbor failam de, hóbor ekkán fúinnilam de, híbar de asé de, honó uggúa maincé de asé de, baár kúle lekáfora goráibálla, hóssa bissá di buli hoilde fúinnilam. Tañí de asé de yían duror mazé, Rengunor mazé tejarot loi lagi giyé goi, honó ottór mazé koumor bazarot aiyóre, koumolla sinta bábona gorédde fúna no za. Montor bicí elóm hoóde yían íba endilla de asé sáf accíl de, giyan buddí endilla bicí sáf accíl de, yá baade yó Allah zane, koumor bazarot aiyóre koumor sukór faní fusibálla toiyar kiyólla no, yían híba zane. Toi fuawá Mokka zobinot óileyó, macállah, fuawár báfa sinta loiyaré, hítar afsús gorá loiyaré, koumor bazarot aiyóre, koumor sukór faní fusíbon lager Allar waste, onora zugazug ói faron né só, baade fuawá talac gorí só. Fuawáre kessú hímmot ókkol diyóre, añára de asé de, zodi se añára uggúa Ruáingar, zettór mazé añára lidaror búka, Allaye honó ekkán ttu incállah milai dibo. Añárar ham óiye de, tahajjud tori, salatul hajot tori, Allattú magon. Onorar hañsé ekkán vidiyo ainní. Fakka zakka ere gurú ibáre dahá za de, ibá scholar gurú nam diye de tolla buli. Te honó ekkán vidiyo ainní ibá tana za. Baade vidiyo gán ainní de kiyólla, ere uggúa báiye de asé de beci afsús gorér. Añárar amire muhtaramor foto gán ainní. Baade de asé de, ó Maulana Mustak sábor foto loiyaré, baade ibá de asé de ekkán afsús gorér de, óde añí hoóde buzí no farir. E Abu Ammar foto gán ainní hoóde Maulana Mustak sábor foto dahá giyé. Baade e manúic hala ki goijjé de Ruáingare, ibá manúic kiyólla Ruáinga, Ruáinga ibálla engori ducmoni gorér. Te yían hoibálla buli kiyólla ducmoni gorér, ar hozon maincé ducmoni gorér. Hodún maincóre Allaye íbar uore tuwaijja gorí diye. Te yían añárattú báfiyóre lowa foribó. Ate gona hozone ducmoni gorér, ar hodún ziran adde, baáror, bútoror, nizor koumor bútor hodún maincé íbare muhabbot gorér. Te yían buzá foribó. Mog bagi hodin óiye, giya tolla, ítara añárar loiyaré, baade de asé de military loi, baade lorai goijjé de hodin óiye. Toi zodi se añára ekkena gorí demak háraiyóre hammán 9 October lóti uggúa unit zodi se añára bana de asé de, ziyán añí hoiyí, lestir ekkena de asé de añára gurutto ditam buli, mani Agost mac furaibar agottú Mog bagi zendilla military yó terrorist banaiyé, Mog bagi yó terrorist bonito. Yían de añárar sóñc gollot óiye de na, añárar giyan buddí gollot óiye de. Te Abu Ammarolla ducmoni kiyólla gorér hoilé, endilla Mokka Córifor mazé Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamolla zendilla ducmoni goijjíl, héndilla de asé de aam manúic ókkol beggún dustidari banai dil. Elómdar ókkole ducmoni goijjé de, yá yó, yían ekkena nobir de asé de silsilar bútottu, ekkena de asé de bála silsilar bútottu, añárar amire muhtaramor uore yó yían ekkena Allaye mumin de yían forikkár mazé fas gorí dilo de. Zendilla nobi ókkolor silsila añára zanibálla buli Allaye de asé de añára sobor goríbálla zendilla Kuranot hoiyé, héndilla añára sobor añárar bútore ettiyar óibálla buli Allaye añárare zanaiyó diyé. Só, tuáñra itihas gáñḍiyóre só, Allar nobir ulda goijjíl de manúic honnín? Óde óde elómdar ókkole, zimmadar ókkole, neta ókkole. Zendilla Abu Ammarolla ulda gorédde hás gorí íbar tonzimor maincé óde óde añí ki ki goijjí añí zani, yían ettalaf no gorí, tók osubida nai. Yían bisar Allar muúntu óibo. Te yían duniyar uore hoiyóre ar faida nai. Te yáto íba gereftar óiye de óde óde íba zin ARSAr bútore manúic asé, ítarattú hámaka RSO Islami Mahaz, ARU-r mocarar mazé táke de manúic beci asé, hás gorí Abu Ammaror tonzimor mazé thiañ foicá diyóre baade de asé de, héndilla góli roiyé de manúic beci asé, gereftar óiye de hínor zoriya. Te ítara óde de Amerika somorton, Amerika de Bangladec, Zatisongho beggún miliyóre ham yían goijjé, montor héçe ARSA somorton manúic asé. Hás gorí bec bec de asé de, dam ókkol goré de héndilla manúicor mocara yó asé. Zaá buzí faijjé, Ar foraile hono, añáre forai no faribó, beggúnore foraileyó añáre forai no faribó. Añár suke nize baze dekkíyo, baade hálot añí zainniyó. Toi yián añárattú ferecani ówa no forer. Kiyá? Allaye nobir silsila yián dila goijjé. Elomdar, zimmadar, neta ókkol, tuangor manúic ókkol beggún ettalafi goijjé. Ziín gorib manúic ókkol accíl, híin de asé de, beggún Allar nobire nobi buli manni loiyé, baade tará de asé de Allar nobir sáñti ókkol boinné. Héçe bútore foóilar baror mazé Allar nobi kolmar elan goríbar fúañre fúañre iman ainníl de íba óiye de Abu Bokkor Siddik roziyallahu taala anhu. Tañí montor tuangoror bútottu accíl, uggúa de asé de elomor bútottu accíl. Dhoóñr uggúa elomor bútottu accíl, tuangoror bútottu accíl, dónir bútottu accíl. Hé uggúa manúic foóilar baror mazé goróhon goijjé de. Ar undi forottú aiccé de. Te hétolla cúruttu cúruttu íba zeéñtte nobuwot dabi goijjé, hé ottór mazé yó de gorib gonda ókkole de asé de nobuwotor, Allar nobuwotore kobul goijjé. Allah ek diyan mani loiyé, nobi diyan de tará mani loiyé. Te yá yó de am manúic tó fokké asé, añárattú ferecani óibar kessú nái. Alhamdulillah, Allaye Kuranor mazé zendilla hoiyé, añí hoó de tuáñre duniyair insane tuáñr tuwajjo gorí diyum. Ósse duniyair insan, kuwotdar ola, zimmadar ola manúic asé de íne zodi se añárar amire muhtaramor somorton noóito, toi Ruáingar bútore terrorist banaiya manúic ziín asé, hítara ekkán suzuk faito. Toi giyan buddí nái niki bái? Alhamdulillah. Allaye beggúnottú hefazot goijjé. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.